Nyob zoo rau cov me phooj ywg sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus na. Ob peb hnub no ces cov me phooj ywg sawv daws kuj yeej yog muab tham coob kawg nkaus li lawm, tab sis mas kuv yuav los tham txog ntawm qhov uas Yus Lias thiab Kaus Loos nkawd uas dag Hmoob Mes Kas li nyiaj es puas tau los tsis tau na. Feem ntau no ces yog cov Hmoob Mes Kas yog cov uas muab tham ntau tshaj plaws na. Cov Hmoob Mes Kas ces kuj hais ncaj na, hais raws qhov muaj tseeb. Nws yuav tsis yog tag nrho cov Hmoob Mes Kas na, nws yuav tsis yog tag nrho cov Hmoob Mes Kas, nws yog ib txhia xwb, ib txhia Hmoob Mes Kas xwb. Ho ib txhia no mas uas nws yuav tsis khib na. Tab sis kuv hais raws qhov muaj tseeb na, kuv yuav tsis yog hais tag nrho rau cov Hmoob Mes Kas. Muaj ib co Hmoob Mes Kas mas nws khib khib cov nav loob nav xab dees heev na. Uas qhov nws khib mas yog lawv nyob rau teb chaws Nplog no tab sis lawv muaj muaj nyiaj na. Lawv muaj muaj nyiaj ces muaj ib co Hmoob Mes Kas khib khib heev os. Muaj ib co Hmoob Mes Kas mas nws yeej yog cov Hmoob Mes Kas ua YouTube na, nws yeej yog cov ua YouTube, tab sis mas uas no nws tsis tau nyiaj no na. Nws tsis tau nyiaj, nws tsis muaj nyiaj, nws yeej nyob tim Mes Kas tab sis nws tsis muaj nyiaj. Ces cov nyob tim Nplog no ib txhia yog cov nav loob nav xab dees ces lawv muaj nyiaj na. Lawv muaj nyiaj ces nws cia li khib na, cia li khib hais tias uas no lawv nim mus ntxias Hmoob Mes Kas nyiaj lawv thiaj muaj nyiaj no na, nws cia li khib li ntawd na, muaj ib co khib khib li ntawd. Ces kuv yuav los hais txog qhov uas cov Hmoob Mes Kas hais tias Yus Lias no tau no ntxias Hmoob Mes Kas cov nyiaj na. No uas qhov no no mas yeej tsis paub tseeb hais tias uas Yus Lias puas tau uas ntxias tau nws cov nyiaj los yog tsis tau. Tab sis tas li kuv mus saib uas Yus Lias los mus uas no hais ntawd no mas hauv Yus Lias lub npis xu vas na, hauv Yus Lias lub npis xu vas no mas tsis muaj nws no npe nkag nyiaj hauv no na. Ces uas kev xa nyiaj no mas kuv hais rau nej sawv daws hais tias, yog hais tias nej xa laib nyiaj rau peb na yom, nej xa laib nyiaj rau peb ces yog peb tsis muaj npis xu vas ne peb mus nqa tom thab nab qha li nej xa li yim tus lej 10 tus lej no xav peb mus nqa tod no ces nej yeej muab tus lej ntawd ces lawv yeej sau hais tias xam les no na, lawv yeej sau tias tiav hlo lawm no na. Ces no uas peb mus tshej nej cov nyiaj ces txawm yog leej twg yog tus rho nej cov nyiaj lawm los nws yeej yuav tsum muaj npam pab cam tuas thiab xam mab nus khuas tuaj mus no rho cov nyiaj ntawd li os. Ho yog hais tias nej xa los rau hauv npis xu vas no xav yom, nej xa los rau no peb li no npas ntxhis dollar no xav, ces nws txawm nkag tsawg leej na yom, suav txij li hnub nej xa vas thib dab tsi los ces nws muaj tsawg leej nkag ces yeej tawm tag nrho hauv li os, yeej tawm tag nrho hauv li mas kuv mus saib ntawm qhov Yus Lias tso ntawd mas nws tsis muaj uas tus niam tais no npe thiab tsis muaj tus niam tais no no cov nyiaj nkag no na. Ces kuv ntseeg hais tias yeej yog li Yus Lias hais lawm, yeej yog li Yus Lias hais lawm, tej zaum tus niam tais no nws tsis paub thiab xwb. Hmoob Mes Kas mas muaj tej co lawv kuj paub paub thiab ntse ntse thiab, tab sis muaj tej co lawv kuj tsis paub thiab kuj tsis ntse thiab na. Ces no yog hais tias koj mus xa nyiaj na yom, ua ntej uas lawv xa tau rau koj ces lawv yeej muab ib daim ntawv rau koj lawm. Ua ntej lawv xa tau rau koj lawv yeej muab ib daim ntawv rau koj lawm. Ho yog koj qhov nyiaj tshwm rau tim no lawm ces tim no nqa kiag koj cov lej nyiaj mus los yog tias tshwm tim no lawm ces lawv saib ces yeej yuav tsum nkag rau hnub vas thib no thaum npaum li no moo, npaum li no nas this, npaum li no vib nas this, ces nws yeej nkag lawm no na. Peb nyob rau teb chaws no peb xa nyiaj peb feem ntau peb xa hauv xov tooj na yom. Rau qhov peb yeej mus taab tom thab nab qha ces feem ntau peb yeej xa hauv xov tooj tab sis mas nej qhov nyiaj nkag peb lwv tsis tau na. Vim li cas thiaj li hais tias nej qhov nyiaj nkag peb lwv tsis tau? Nws yog no los ntawm thab nab qha na, ib yam li nej hais hauv npeeg na los tom no tha nab kham lawm, nws yuav tsis yog es no peb ua hauv peb lub xov tooj no na. Ces cov es no nyiaj nkag ib hnub npaum li cas los yog hais tias lub sij hawm npaum li cas, hnub nkag npaum li cas no ces nws yog tha nab kham lawm no, yog lab npaum tha nab kham lawm no na. Ces yeej pauv tsis laib thiab dag tsis laib li cov Hmoob Meskas hais yus lias ntawd na. Uas tej zaum nej nyob teb chaws Amelikas nej yeej ntse tshaj lawm no yom, nej ntse tshaj tab sis mas nej nyob nej teb nej chaw no, nej nyob nej teb nej chaw no ces nej tsis siv li tim peb no no na. Ces peb nyob ib lub teb chaws no no ces peb yeej xa xa nyiaj peb yeej paub na, kev ua nyiaj peb yeej paub na. Ces qhov uas ntawd yeej tsis tau no na, yeej tsis tau, yeej tsis muaj los yeej tsis pom tus niam tais ntawd npe no na, hauv nws lub npi xa vas no yom. Ces yeej tsis muaj los yeej tsis pom tus niam tais ntawd npe no na. Ces no uas nej cov Hmoob Meskas mas nej kuj hais tias yog dag nyiaj no, nej kuj hais tias yog dag nyiaj no tab sis mas nws tsis yog tag nrho cov Hmoob Meskas hais, nws yog qee tus khib khib hais xwb. Qee tus khib khib ntawd nws tuaj mus hais thiab tuaj mus nrog tus niam tais ntawd hais xwb. Mas uas ib yam li hauv no nws lub npi xa vas nws tus npas xis kiag na, hauv nws tus npas xis kiag ntawd nws tso ntawd twb tsis muaj ne, twb tsis muaj hnub vas thib ntawd twb tsis muaj ne, hnub vas thib ntawd twb tsis muaj cov nyiaj nkag na. Ces peb yeej ntseeg hais tias luab yog li yus lias hais li os. Peb yog tias nws ho mus xa rau lwm qhov lawm no ces yog nws xa rau lwm qhov lossis puas yog tias nws xa rau tom teb no ces tej zaum yeej yog ib yam li tus niam tais ntawd hais ntag. Tab sis yog nws xa rau yus lias tus account li yus lias hais thiab tus niam tais ntawd hais ne, yog xa li nws hais ntawd no ces tsis pom nkag no ne. Yus lias muab tso los ntawd twb tsis pom nkag ne, thaum hnub vas thib li ntawd los twb tsis pom tus niam tais ntawd npe thiab cov nyiaj nkag li nws hais ne. Ces no uas yog hais tias nws xa raws nraim li ntawd no ces yeej muaj li ntawd, nws yuav tsis yog yus lias thiab Kaus Loos nkawd dag nyiaj na, yuav tsis yog li nkawd dag nyiaj. Qhov uas cov ces ces nkawd no yom, mas yog uas ib txhia cov Hmoob Meskas khib khib na, lawv muaj muaj nyiaj na, lawv muaj muaj nyiaj ces vaj tse los lawv muaj, av los lawv muaj, lawv ua dab tsi los ua tau ho. Tsam no lawv tseem yuav tau ib co tsheb xauj rau cov neeg lawm thiab lauj. Ces muaj ib txhia Hmoob Meskas khib khib na, ib txhia Hmoob Meskas khib khib, kuv saib mas cov Hmoob Meskas khib khib ntawd mas yog cov uas ces ces yus lias thiab Kaus Loos thiab Lauj Thoj los rau Pob Tsuas Xyooj los mus rau Kij Tsab lawv, los mus rau peb tib si li lawm, nws cem na, los mus rau uas no cov uas zeb khab lawv, los mus rau cov uas muaj muaj nyiaj no xav, los mus rau cov muaj muaj nyiaj ces nws yeej cem li lauj, nws yeej cem, nws yeej cem no mas yus mloog nws cem no mas yog nws khib xwb. Lawv muaj nyiaj ces nws khib xwb, lawv nyob teb chaws Nplog tab sis lawv xam maj yeej, xam maj muaj yeej cov no uas nws khib khib ntawd nws nyob tim Meskas tab sis cov tim no nws muaj yeej cov ntawd na, muaj nyiaj tshaj cov ntawd na. Ces lawv cia li khib hais tias nim ntxias noj ntxias haus, nim txawj dag, nim ua li ub li no no ces lawv cia li khib cia li cem xwb no na. Ces nws cov ntawd yuav tsis tau ntxias cov Hmoob Meskas ntawd nyiaj npaum li cov Hmoob Meskas ntawd hais, tsuas lawv lam hais xwb, tsis yog tag nrho cov Hmoob Meskas hais rau cov cem cem ntawd xwb. Ho cov uas no piv ib yam li es cov uas no zoo ib yam li Lauj Thoj lawv los ib yam na. Cov khib cov cem ntawd los lawv khib lawv cem xwb, tiag tiag yus ntsia lawv cov tim no lawv khwv tiag tiag na. Ntuj teb tag hmo tsis muaj lub caij tau so, nruab hnub hmo ntuj tsis muaj lub caij tau so na. Uas no lawv uas txog txij lawv muaj nyiaj lawv yeej khwv tshaj plaws na, lawv yeej tsis tau so, lawv yeej khwv tshaj plaws, tab sis mas cov uas nws khib khib no ces cia li lam cem lam hais, cia li lam uas tej qho tsis muaj los lawv muaj muaj nyiaj ces nws khib ces nws ntxub ces nws cia li lam hais xwb no na. Tiag tiag mas thaum lawv mus hu nkauj no xav, es lawv pheej hais tias tsuag tsuag lauj, muab nyiaj los tsuag tsuag, nyiaj sav cas muab tsawg luaj, muab kom ntau no mas. Ntawd mas nws tsuas yog ib txoj kev lom zem uas lawv tuaj lawm ces lawv hais kom lom zem xwb. Nej tsis muab los yeej tsis ua cas, lawv yeej tsis tuaj lauj tom nej hnab mus rau lawv. Yus muab yus xwb, thaum ntawd ces yus xav tau plhu ne, yus xav tau ntsej muag ces yus nqa mus rau lawv no xwb, yus nqa yus mus rau lawv tim ves thi xwb. Lawv hais lawv tim ves thi xwb tab sis yus nqa yus mus rau lawv tim ves thi xwb. Nws tsis yog tias lawv los thov nyiaj seb no ib tug zuj zus lauj hauv yus hnab no yus, yus nqa yus mus rau lawv tim ves thi xwb. Zoo ib yam li cov Hmoob Meskas lawv xa xa nyiaj los rau cov niam mos ab thiab txiv mos ab tim no los tsis yog es cov tim no mus nyiag ntawm lawv, lawv muab lawv xa lawv los xwb. Yus yeej txaus yus siab yus muab yus, yus ua yus xwb no na. Ces muaj ib co ces lawv ua li ntawd na yom, lawv ua li ntawd ces cov khib cia li khib khib ces cov khib cia li muab hais kom tshaj tshaj lawm xwb. Tab sis tiag tiag ntawm lawv mas yeej tsis yog lawv thov noj thov haus li ntawd lawv muaj nyiaj. Lawv yeej khwv lwm yam, lawv yeej khwv lwm yam, tsis hais kev lag kev luam, tsis hais kev ua YouTube, tsis hais ua dag ua zog ua dab tsi los qhov twg tau nyiaj lawv yeej ua tag nrho huv huv lawv thiaj tau nyiaj thiab lawv thiaj muaj nyiaj na. Ces ib txhia ces ua yam kuv hais uas nws muab xav ntau dhau lawm ces nws muab ntaus nqi phem xwb. Yog hais tias tus niam tais no nws mus xa tom tej no xav, yog nws mus xa tom tej es ua li nws hais uas, yog nws mus xa tom tej es nws xa los rau thab nab qha lawm no ces yeej yog li tus niam tais hais tej zaum yeej yog li ntawd tiag. Tab sis yog nws xa los rau yus lias li nws hais, xa rau yus lias es tus a khauj los yog xa rau yus lias no li npis xa vas ntawd ces hauv yus lias tshawb hauv tsis muaj nws no na, tsis muaj nws, ces yeej yog li yus lias hais lawm tiag. Nws paub khoom mas yeej ntim li yus lias hais, tab sis mas nws cov nyiaj tsis nkag yus lias npas ntxhi no li ntawd tiag os. Rau qhov kuv twb mus saib hauv tsis muaj li ntawd tiag na. Mus saib qhov yus lias tso na, yus lias tso ces nws hais hnub vas thib ntawd ces txawm tsis nkag nws li npas ntxhi. Ces cov uas muab hais tau tshaj los yeej tshaj dhau li lawm na. Cov muab hais tshaj los yeej tshaj dhau li lawm. Kev yus muab hais tshaj tshaj no, no mas qhov tsim nyog yus hais tau tshaj lawm los kuj uas no hais thiab, qhov tsis tsim nyog yus hais tau tshaj no los txhob muab hais tshaj tshaj thiab. Uas ua yam kuv hais txawm yog yus lias los ib yam, txawm yog tus me niam tais Hmoob Mes Kas no los ib yam. Uas yog hais tias nws mus xa tom teb no ces xa los rau thab nab qhab no ces yog li nws hais lawm. Tab sis yog nws xa los rau yus lias li nws hais thiab yus lias hais no ces yog li yus lias hais lawm no na. Ces txawm hais tias qhov nws ho xa tau tsis txog yus lias los nws rov qab mus thom yeej laib nws cov nyiaj na. Kuv tsis paub tias ntshe nej nyob rau teb chaws Amelikas nej mus xa nyiaj es xa tsis tau rau lwm tus ces ntshe nej lawv thiaj yuav nej cov nyiaj xwb. Peb nyob rau rooj teb no ces yog xa tsis tau ces lawv yeej thom kiag li na. Yog hais tias xa tau lawm no ces no lawv yeej muab kiag ib daim npis rau yus na. Ho yog tias xa tsis tau no ces lawv yeej mus thom kiag lawm no na. Es ua yam li kuv hais rau peb sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus, txawm nyob lub teb chaws twg los tus txawj khwv lawv txawj khwv lawv muaj tswv yim, lawv muaj nyiaj tshaj yus los yus txhob khib lawv yus thiaj muaj hmoo na. Qhov no mas hais xab phob cov Hmoob Meskas uas nws khib khib na. Cov tsis khib mas kuv tsis hais, kuv hais xab phob cov khib khib. Yus txhob khib lawv, yus thiaj li muaj hmoo. Yus khwv thiaj li nce tes. Yus khib khib lawv thiab yus ua phem phem rau lawv ces yus yim ua ces yim tsis tau xwb. Tsis muaj qhov hais tias tau, yus yim ua ces yim tsis tau, yim ua yim tsis tau. Yus ua npaum cas los luag tej tias yus xeem zog mas yus thiaj xeem yeej. Ho yog yus xeem txoj hmoo mas xeem tsis yeej sim neej li na. Ua niam txiv los yog tias peb ua neeg nyob no ces txoj hmoov sib haum thiaj khwv nce tes na. Yog txoj hmoov tsis haum khwv tsis nce tes na. Ces yuav tsum yog yus no, ua li kuv hais yuav tsum yog yus hmoov txog los yog muaj hmoo yus thiaj ua tau thiaj nce tes. Yog hais tias yus Hmoob tsis txog tsis muaj Hmoob, ces koj ua npaum cas los yeej tsis nce tes. Yus txawm khib lawv ntxub lawv npaum cas yus yeej xeem tsis yeej lawv. Lawv muaj hmoo, lawv muaj tswv yim. Muaj tswv yim los yeej yog muaj txoj hmoo thiab thiaj ua tau na. Ua li luag tej hais txoj hmoov tsis puag ua tsis tau thiab. Luag hmoov yeej puag yeej txog ntu luag zoo. Tsis tag li ntawd los ntshe tej zaum nyob rau tiam neej no yeej yog tiam uas luag zoo, luag thiaj zoo thiaj muaj thiab no na. Mas xav kom sawv daws xav li ntawd thiab. Qhov txaus cem kuj cem, qhov tsis txaus cem txhob muab cem dhau cai dhau lawm. Kev luag muaj nyiaj. Piv tias nej nyob rau lub teb chaws Amelikas no xav, nej yeej khwv khwv tas zog, nej thiaj muaj nyiaj. Peb nyob lub teb chaws no los peb yeej khwv khwv peb thiaj muaj nyiaj. Nws yuav tsis muaj qhov hais tias peb nyob dawb yuav tau nyiaj, nej nyob dawb yuav tau nyiaj no na. Kom sawv daws xav thiab sawv daws nkag siab thiab. Qhov tsis txaus cem txhob muab cem dhau cai heev lawm. Yog luag cem yus mus ntawd yus yuav tsis tau li. Yus haj yam phem lawm. Yog luag cem yus mus ntawd ces kuv xav yus haj yam ua raug loj. Na, yus muab cem luag mas cem dag dhau lawm, hais tshaj dhau lawm thiab no na.